Tegoroczny orszak Trzech Króli odbył się pod hasłem Pokój i Dobro. I rzeczywiście w Dębicy tego pokoju i dobra, ale również i radości nie zabrakło. O godzinie 13 spod kościoła Ducha Świętego w drogę do betlejemskiej stajenki wyruszyli trzej królowie, niosąc dzieciątku złoto, kadzidło i mirrę. Kolorowy i radosny tłum poprowadził mędrców i świętą rodzinę na rynek. Po drodze uczestnicy z tradycyjnymi królewskimi koronami na głowach mogli podziwiać sceny przybliżające teksty biblijne, ukazujące m.in. zwiastowanie Maryi, powitanie Trzech Króli, wizytę u Heroda oraz wezwanie pasterzy. Piąta kulminacyjna scena pokłonu nowonarodzonemu dzieciątku odbyła się już na rynku. Nie mogło również zabraknąć wspólnego kolędowania. Piszą w księdze uczeni, że Bóg stąpi na ziemi, że odkupi Adama drzewo. Piszą mądrzy prorocy, że dzień przyjdzie po nocy, że nadejdzie chwila pociecha. Szatan ukrycie zgięte, ona chwyci za rękę i obcasa zjaśnia na głowę. Przez kobietę zbawienie przyjść powinno na ziemię. Powołane do życia słowem. Piszą w księdze uprzejmie, że dziecko się wytnie, że to złożył w człowie nasiania, że syn Boga jedyny odkąd stał się dziecinny, już niedługo pośród nas zostanie. Nie bój się, Maryjo, zaraz zaś powiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca, Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Co? Jakże to się stanie, skoro nie znam męża? Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Wielbi na serce Stwórca, że pozwolił swej córce zostać Matką Boga, Człowieka. Taki Pan chwały wielkiej uniżył się wysoki, pałacu kosztownego żadnego nie miał zbudowanego. Wybierańcy stoją w bramie, tu pod płotem. Każdy złotą ma koronę i wzorzystą ma kapotę. Czy to będzie pokaz mody? Czy karnawałowy bal? Skąd wzięliście takie szaty? Skąd te buty? Skąd ten szal? Chyba wiem, skąd te kreacje. Jak na świątecznej pocztówce. Jest tu blisko taki butik. Wczoraj było po złotówce. A mówiłem, miałem rację, żeby nie przesadzać w stroju, żeby skromnie, inkognito, w tłum się wmieszać na postoju. Po cichutku dojść do celu, spełnić misję i do domu. Ależ, drogi przyjacielu, nic nie warta twoja mowa. Król to król i niech wygląda jak persona salonowa. Chciałbyś chodzić w garniturze? Taki sztywny, taki prosty? To jest ubiór dla burmistrza, dla wójta lub dla starosty. Król to król, ma lśnić i błyszczeć, aż po królestwa granice. A wy, dzieci, pamiętajcie, nas ubrały zakonnice. Pójdźmy razem do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Thank you.
i panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, matkę jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, matkę jego. Grając skocznie dzieciom teczku na liże, pała na wysokości, pała na wysokości, a pokój na ziemi. Gabinecik przestronny, widok z okna spokojny, dobrze będzie się urzędowało. Machoniowe biureczko, laptopik, lustereczko, sekretarka na skinienie ręki. W barku jaka zastawa, koniak, herbata, kawa. Jak mi dobrze, o Boże wielki. Służbowa limuzyna i etacik dla syna. I synowej znajdzie się zajęcie. W pas się będą kłaniali i ci wielcy i mali. Widać, mam do władzy zacięcie. Wybacz, wielki Herodzie, że cię w pracy nachodzę, że śmiem spokój twój mącić święty, lecz doniosły nam straże, że po kraju odważnie jakieś obce kręcą się męty. Obcy mówią językiem, poruszają się z szykiem, a ubrani są z cudzoziemska. Co ty pleciesz, Androny, głupcze zapowietrzony? Idźże sobie, człowiecze, do biesa. Jakże można bez władzy, która daje rozkazy? Jakże można żyć bez prezesa? Oj, niedobrze, Herodzie. Widzisz, w twoim narodzie właśnie przyszło na świat dziecię małe. Wędrujemy po ziemi wraz z sługami naszymi, by mu oddać pokłon i chwałę. Jeśli chcesz, ruszaj z nami, razem z trzema królami. Znajdziesz władzę, co dzieli darami. Nie urzędy i rady, nie stołki i posady, nie takimi nas kupi dobrami. Da ci ubóstwa cnotę, da do życia ochotę, ogień wiary ci w sercu rozpali. Porzuć miękkie dywany i fotel wyściełany. Zostaw wszystko i wyruszaj z nami. Cóż wam roi się w głowie? Ja mam pójść gdzieś na poniewierkę? Ja nie po to wybory wygrałem do korony, żeby wyzbyć się władzy wszelkiej. Znacie moje zamiary, moje dalekowzroczne plany. Władza dla samej władzy. To są moje zasady. Idźcie do Betlejem, a ja sobie naleję i pomyślę, co zrobić w tej mierze. Jak zadusić tę zdradę, spytam diabła o radę, bo naprawdę jemu tylko wierzę. Jakież to strapienia nie dają ci wytchnienia? Cóż cię gnębi, królu łaskawy? Nie udawaj, wiesz przecież, co gadają po świecie, że się zmieni władzy istota, że gdzieś jakaś dziecina swoje rządy zaczyna, że buntuje się jakaś hołota. Ratuj moją koronę, radź, którą spojrzę stronę, wszędzie widzę klęski bez miary. Ja ci złote ołtarze w każdym mieście postawię. Jakiej jeszcze żądasz ofiary? Ja twą duszę zdobyć muszę. Ty wyrządzić musisz zło. Ja twą duszę na katusze. A ty zrobisz właśnie to. Wymordujesz, ukrzyżujesz i utopisz w strugach krwi. Dzieci małe na swą chwałę. Niech nie będzie trudno ci. Wymorduję, ukrzyżuję i utopię w strugach krwi. Dzieci małe, na swą chwałę, niech nie zadrży ręka mi.
świata znoś okrutna, dziecię prześladuje. Wieś okrutna, wieś to smutna, teraz listy górne. Nic potarków nie odstrasza, bo Betlejem świeczą. Gwiazda zbawcę i ogłasza, nadzieją się cieszą. Jeszcze trzecia drobna, przed Maryją stając z polem, niosę Panu dary. Przed Maryją stają z połem, niosą Panu dary. Popatrz, Walek, jak się żrą, jak się nienawidzą szczerze. Wszędzie czujesz jakiś swąd, cytą i są w to nie wierzę. W tej gazecie wszystko cacy. Jest dobrobyt, prawda, siła. Weźmie stę, to zaś na odwrót. Złodziejstwo, zdrada, ruina. Z ty wychodzi, że nas król to człowiek mądry, bystry, prawy. Weźmie stę, to zaś na odwrót, ze pugówek jest nim rawy. W ty chcą łączyć, a w ty dzielić. Ci chcą we w te, tam ci w te. Wszyscy chcą naszego dobra, a nam dali jako źle. Jako my paśli te barany, tako i pasiemy dali. A coś myślą, że cud będzie, że ci manna z nieba zleci? Tych ksiądz gani, tamci księdza, a no prostym zewsząd nędza. Słyszycie anielskie wołanie? Dary mamy wziąć szczere, mamy iść do Betlejem, bo tam wielki cud dziś się stanie. Jak anioły śpiewały, Tomas zaczął się cały, to ze strachu, to z wielkiej ochoty. Bierzmy bracia co mamy i wnet w drogę ruszamy, by Mesjasza powitać wśród szopy. Weźmy jajek kobiałkę, weźmy sera i ćwiartkę najtłuszczejszej, świeżutkiej śmietany. Weźmy masło osełkę, weźmy skoczną piosenkę. Nie zwlekając, już dalej ruszajmy. Powitamy w pokorze. Tak, to jest Chrystus. Chrystus Pan, zrodzony wśród ziemian. Niech wiecznie chwała Jego brzmi. Niech będzie wychwalana. To Jego wielkiej gwiazdy blask wskazał nam w tamtej chwili, gdyśmy ze strachem patrząc w dal wędrówkę wyruszyli. Pustynny piach i słońca żar raniły nasze stopy. Nie wiedział wtedy żaden z nas, że stanie w progu szopy. Marna gościna, siano, złup, do stołu nikt nie prosi. A jednak każdy wierzy w cud, co go proroctwo głosi. Po długiej drodze jeszcze raz spadniemy na kolana. Nie ze zmęczenia, lecz by wraz powitać swego Pana.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, tak lękają, cuda, cuda ogłaszają. Witaj, Boże jedyny pod postacią dzieciny. Witaj, Królu prawdziwy na świecie. Przyjmij nasze korony Boże nieskończone. Kres wędrówki nastał nareszcie. Witaj, gwiazdo w ciemności. Witaj, źródło miłości. Niech Cię wielbi wszechświat cały. Tobie dzisiaj w niewolę oddajemy swą dolę. Boże wielki, choć taki mały. Witaj, święta rodzino, z tą malutką dzieciną. Witaj, Mario, i Ty, Józefie. Dziś my, mędrcy ze wschodu, stoimy w stajni progu najszczęśliwsi ludzie na świecie. Wstąpcie w nasze progi, utrudzeni, z drogi. Ubożuchna u nas gościna, tyle, co pasterze dali na wieczerze. Tym was matka ugości, Maryja. Zimno u nas i ciasno. Mógłby mieć swoją własną, wystawniejszą, Syn Boży, Gospodę. Ale tak się zdarzyło, by się pismo spełniło, że ubogą wybrał zagrodę. Gwiazdy śladem idziemy, drogie dary niesiemy, by przed boską upaść istotą. Przyjmij nas, Boże prawy, przyjmij, Panie łaskawy, przyjmij mirę, kadzidło i złoto. Daj nam pokój na ziemi, niech oblicze jej zmieni Twego słowa wieczna potęga. Twoja chwała niech będzie rozpromieniać się wszędzie, niech od ziemi do nieba sięga. Gwiazdy śladem idziemy, drogie dary niesiemy. Władcę świata znaleźliśmy w żłóbku. Chwała na wysokości, a ludziom na niskości niech się darzy, bez zmartwień i smutków. Złożyło, że jestem pierwszy rok na emeryturze i zawsze przeważnie byłam albo spałam po nocy, albo w pracy. Mimo tego mrozu, mimo atmosfera wspaniała i myślę, że to powinno być kontynuowane. Bardzo fajna impreza. Warto pokazać dzieciom tradycje. Najbardziej mi się podobało, jak wypuszczaliśmy balony. Szczególnie scena biznesmena w ciepłym biurku. Bardzo fajnie. Baloniki kolorowe. Te teksty tam właśnie na końcu, związane z czytelnictwem w różnych gazetach, też chyba były dobrze dobrane. Też mieszkańcy dzisiaj też pokazali, oprócz tego, że jest duży mróz, minus 12 stopni jesteśmy, kolędujemy, przyszliśmy oddać pokłon małej dziecinie, bo tak trzeba. Tak uważam, że jest to tradycja, którą będziemy kultywować. Duże wyróżnienie, ale i duży obowiązek. Trzeba się przygotować, trzeba się dobrze ubrać. Odpowiednio. Najgorsze jest to, że planuje się to, gdy nie wiadomo, jaka będzie pogoda. Pół godziny tu siostry poświęciły, żeby doprowadzić mnie do takiego wyglądu. A wcześniej siostry zadziały krzyżem, żeby to wyszło. Tego już nie wiem. Można przeżywać to święto właśnie w sposób taki dość na wesoły, dość luźny, a po drugie dopasowany chyba do dzisiejszych czasów i okoliczności. Tu chodzi nawet o jakieś takie nastawienie swoje psychiczne, żeby to wszystko wypaliło, że tak powiem. No i a także chodzi, no, i wobec rodziny, i wobec wszystkich znajomych. Chodziłem jako uczestnik, biorąc udział, no teraz w drugiej roli. Inaczej się przeżywa? Inaczej.
całkowicie inaczej. Zawsze jest to takie jednak napięcie, stres, adrenalina, to wszystko działa. Mimo tej mroźnej pogody uważam, że było bardzo dobrze. Troszkę sobie pośpiewałam jak zwykle i zapraszam wszystkie osoby do kolędowania jeszcze przez cały styczeń. Spotkaliśmy się dzisiaj, aby wspólnie przeżywać historię sprzed 2000 lat. Wspólnie kolędować i szerzyć tradycję naszą polską, staropolską. Przeszliśmy wspólnie ulicami Dębicy, aby złożyć pokłon symbolicznie nowonarodzonemu Jezusowi. Serdecznie dziękuję wszystkim za obecność i ponieważ, a szczególnie tym, którzy przyczynili się do zorganizowania tego orszaku. Nie będę wymieniał wszystkich, bo mógłbym kogoś pominąć. Ponieważ jesteśmy na początku roku 2017, chciałem Państwu wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne, aby ten rok był pomyślny, szczęśliwy, dobry, aby zrealizowały się wszystkie Państwa plany i zamierzenia, aby spełniły się marzenia, te osobiste, jak i zawodowe. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże. Drodzy mieszkańcy Dębicy, dołączam się do życzeń pana starosty Andrzeja Reguły. Dziękuję, że jesteście z nami. Dziękuję, że wszyscy przyszliśmy złożyć pokłon nowonarodzonej dziecinie. Bo gdzie można szukać miłości, szczęścia, jak nie tutaj, u nowonarodzonej dzieciny. Z okazji roku nowego, 2017, chciałem złożyć również serdeczne życzenia, aby Dębica stała mocną rodziną, czego sobie i wszystkim Państwu życzę. Gratuluję organizatorom, wszystkim uczestnikom tego wspaniałego orszaku. Niech Boża Dziecina obficie Wam wszystkim błogosławi. I my kapłani serca udzielamy tego błogosławieństwa. Pan z Wami i z Duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do spotkania za rok na podobnym orszaku. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę. W tym roku orszak Trzech Króli odbył się w 560 miastach i miejscowościach na terenie całej Polski. W Dębicy w ten sposób święto objawienia pańskiego upamiętnione zostało już po raz czwarty. Organizatorami tych jedynych w swoim rodzaju ulicznych jasełek było Starostwo Powiatowe, Urząd Miejski, Parafia Matki Bożej Anielskiej w Dębicy oraz Stowarzyszenie imienia Edmunda Bojanowskiego Dobroć.